Azul fell-awen, lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Ssarameɣ s kra n win ara d-yeslen imeslayen-agi, ad imeyyez fell-asen. Skud yella wamek, ad nexdem lxir i yemdanen, abeɛda atmaten di liman. Lewṣayat tineggura. Ay atmaten, kenwi ileḥḥun s Ṛṛuḥ Iqedsen, ma teṭṭfem yiwen yeɣleḍ, rret-t-id ɣer webrid s leḥnana. Ḥadret ɣef yiman-nwen, axaṭer tzemrem ad teɣlim ula d kenwi deg ujeṛṛeb. Ttemɛawanet deg unerfud n tɛekmin-nwen, s wakka ara tḍuɛem ayen i d-tenna ccariɛa n Lmasiḥ. Ma yeḥseb yiwen iman-is yesɛa lqima, netta ur yeswi kra, ɣef yiman-is kan i yettkellix. Ilaq mkul yiwen ad imeyyez tikli-ines, imiren ma yufa ayen swayes ara izux, ad izux kan i yiman-is. Mačči alamma imettel-d iman-is ɣer wiyaḍ, axaṭer mkul yiwen ad yerfed taɛkemt-is weḥd-s. Win iwumi nesselmad awal n Ṛebbi, ilaq ad yeǧǧ amur deg wayen i yesɛa i wid i t-isselmaden. Ḥadret ad tɣelṭem. Yiwen ur yezmir ad yestehzi ɣef Ṛebbi. Ayen yezreɛ wemdan, ad t-id-yemger. Win yettabaɛen lebɣi n tnefsit-is, ad tessiweḍ ɣer lmut, ma d win itteddun s Ṛṛuḥ Iqedsen, ad yesɛu tudert n dayem. Ilaq ad nexdem lxir mebla aɛeyyu, axaṭer ma ur nefcil ara, ad d-nemger ayen akk, ad d-nemger asmi ara d-yaweḍ lweqt. Ihi skud yella wamek, ad nexdem lxir i yemdanen merra, abeɛda atmaten di liman. Ihi, skud yella wamek, ad nexdem lxir i yemdanen, abeɛda atmaten di liman. Meyyzet mliḥ ɣef yimeslayen-agi, ad ken-ibarek Ṛebbi, tanemmirt-nwen.